guys, welcome to my channel. So it's me, your friend, and I am here in the ocean. And as you can see guys, naglantabig sunset, so wala pa gid siya nag-orange because na kuan pa gid siya, dili pa gid siya asin nga. Dili pa gid siya asin nga ano siya guys. So namin diri sa baybayin. Lubat na, one. Ikaw so namin diri nagulat pa gid sa sunset and sada gid karon ang day guys. Sada ang iyang panon sa baybay. As you can see, di ba? Ug dagan nangaligo siya guys kay kuan man. Basta lang, dagan siya naligo. So na dito ga pa kuan apoy ga ano dira guys, salang tawa ba gid. Ay photographer na apoy ga passion show. As you can see guys, kitsada gid kayo ang baybay. And as I am a kuan na po ga video po ga ako because I have my own di ba? Nasa kan ba? Look at so napapiling ganda-gandahan ron guys kay wala lang, gusto ko lang. So look diba? Yan ay ta kumlaag ba pero kapay na ang siya guys. And then I have decided to stay here. Earlier guys, someone is asking me a favor to take them a picture, that one. Hana silang duha guys. So as a good friend, I will take a photo for them. And this is the mga buwang guys. Nag-picture po sila. Naiusa ditong kuan suyaan kayo. Latawa. Tara. Latawa guys. Diba? Diba? Guwapa kayo ang mga Persian. Latawa na picture Persian. Wow, tayo. Posing guys, nagposing. Ang photographer, graas photographer rama boy pa posing. Diba? So, that's it guys. Goodbye.